Hello friends, today I'll be talking about Prabha, solo exhibition by Shampa Sirkar Das, a Delhi-based artist, organized by Art Positive at श्रीधरनी आर्ट गैलरी न्यू दिल्ली। ये जो आप देख पा रहे हैं ये वो फोटोग्राफ्स हैं जो ओपनिंग डे के हैं। एक्सटेंसिव इंटरव्यूज़ हैं इनके। शो को मिस मत कीजिए, प्लीज़ वॉच इट टिल द एंड। बहुत कुछ मिलेगा आपको जानने के लिए। आर्टिस्ट के फिलोसॉफी क्या है, मेथड क्या है, उनकी पूरी जर्नी क्या है, प्रभा की कहानी क्या है, प्रभा एग्जीबिशन के पीछे की कहानी क्या है, पूरी जानकारी यहाँ पे मिलेगी आपको। सो स्टे विद दिस वीडियो, प्लीज़ सपोर्ट आर्ट कीपर, प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर विद द फ्रेंड्स, विद द फैमिली एंड एंजॉय दिस जर्नी। All beings in this universe are connected, and we are part of something bigger than ourselves. I have traveled the length and breadth of India and have been influenced by the varied landscapes, philosophy, culture, and heritage of my country. When the pandemic happened, it taught us to live in harmony with the environment and recognize the divinity present as prana, shakti, in every manifestations of nature. This wealth of experience that we got feeds my intuition, which in turn is the basis of my creativity. The cosmic energy inside and around us is ever flowing like the flow of water, and the non-manifested substratum from which all the manifestations are derived. The flow of water is very indicative of the rhythm of life, and images of Ganga on a crocodile, Yamuna on a tortoise flank the doorways of early temples, as we have seen. The Dashavatar of Lord Vishnu is an essential part of the Hindu philosophy. If you see it symbolically, it is often viewed as the source of life itself, as we see the evidence in the countless creation myths in which life emerges from primordial waters. The iconography that you see in these works of mine draws liberally from Buddhist and Hindu canons, even as they have no religious message per se. As water flows, it takes on the form in which it is held, and it moves in the path of least resistance, from liquid to solid to vapor. Water is the epitome of metamorphosis, and philosophically, it's a message of recycling. Water reminds us to dive beneath the surface of our feelings and use intuition for better understanding. The course or pravaha of time and tide must never cease, as must not new reflections, inventions, and renaissance. The flow of water stands synonymous to the rhythm of life. From water is born all existence, and thus goes on the cycle of birth, death, establishments, and annihilations.
I'll be talking to Shampa Sikar Das. Hello. And I'm here at Prabha, a solo exhibition by Art Positive. Shampati, I will start with your life and your journey Yeah. during College of Art Delhi. I'm also an alumni. Yes. So, So thank you, Shomin. Yeah. And let's start with Prabha. You've Right. come here. Prabha Absolutely. means the flow. Uh-huh. The flow of energy, the flow of life, the flow of water. और जो ये प्रभा है, it's a Hindi word and everyone knows the meaning of it. absolutely. And I thank you for coming here and taking this covering this show. It's my pleasure. It's my So pleasure. I'm from College of Art, like Shomin said, and College of Art Delhi, and I did my BFA, and from Delhi again I did my MFA. And I've been working since then. 95 was my MFA, and since then I'm working as an artist. I had a break of about 4-5 years, but after that I'm continuously working until now. I'm just there working as an artist. So how many years being there? Like, Look, I had my first solo, which was in 2005. Uh-huh. So because 8 years or so I was not able to work for my personal reasons, and in 2005 I had my first solo exhibition, and ever since I have not, fortunately I've not looked back. I've been having exhibitions, I've been having solo shows in different parts of India, abroad, everywhere. So every 2.5 years I try to have a solo, because solo, sort of you evolve. Every time you have a solo, you are evolving, you go a step forward, and you're making a new body of work. Right. You're coming out of your comfort zone, Right. and you're trying to create something which resonates with you and which sort of takes you forward. so what inspired you during your college days? The same body of work, the kind of work you've been doing right now. Yes. But क्या वो उसी तरह के पुरुष प्रकृति humanity and nature were the same kind of things where you were doing in college days in College of Art, or it was something else? No, College of Art, look, you are in a nascent stage. Absolutely. तुम एकदम शुरुआत के stages होते हैं, और जो आपके teachers होते हैं या जो काम आप books में या आपके पुस्तकों में भी देखते हैं, you tend to get influenced by them. Absolutely. And what you're reading. We are reading history of art, we are reading Western history, we are reading Indian history, but Indian mythology and Indian art and Indian history always inspired me. तो वहाँ पर भी मुझे कॉलेज ऑफ आर्ट के डेज में आई रिमेम्बर दैट यूज टू ऑलवेज इंस्पायर मी, दैट mythology, history of art, knowing about the different artists, that the contemporary artists, seeing their works, and we were blessed to have very good teachers in college. उनके काम भी एक influence थे, because तब जो हमारा जो दिमाग है या हम लोग एज अ स्टूडेंट, हम लोग वो मिट्टी के तरह होते हैं. You keep on absorbing everything, and everything you want to sort of reflect in your It was work. time you were taking shape basically. Exactly. So everything was an influence, but of course, I have been a science student. Okay, and I acha. did 2 years of botany before coming. Uh-huh. So nature, and you can say that. So now I understand the nature Yes. part. So nature has always been a major role, has played a major role in my canvases. Okay. बहुत ज़्यादा प्रकृति उसको वो भी इवॉल्व हुआ है. अभी जो अगर आप काम देखें, और होगा ही, 95 में जो मैं जो काम करती थी और अभी का काम, उम्र भी बड़ा है और काम भी इवॉल्व हुआ है, मगर प्रकृति के पास मैं थी. इतना मुझे पता है कि आई वॉज ऑलवेज इन्फ्लुएंस्ड बाय द एनवायरमेंट, बाय नेचर, बाय वर्क्स दैट वर रिलेटेड टू नेचर, एंड ऑल्सो द वर्क्स दैट माई प्रोफेसर्स इन कॉलेज वर डूइंग, एंड लाइक आई टोल्ड यू, वट एवर आई यूज्ड टू रीड, दैट ऑल्सो यूज्ड टू इन्फ्लुएंस. राइट. सो कॉलेज में कौन थे जो सबसे ज़्यादा इंस्पायर किया आपने फैकल्टीज में? देखिए, हम लोग बहुत ब्लेस्ड थे कि हमारे जो प्रोफेसर्स थे, टीचर्स थे, वो लोग खुद भी आर्टिस्ट थे और वर्किंग आर्टिस्ट थे. Absolutely. ऐसा नहीं कि वो खाली पढ़ा रहे थे हमें. You're practicing artist. प्रैक्टिसिंग आर्टिस्ट. तो हम लोगों को कभी उन्होंने उंगली पकड़ के, दे हैव नेवर शोड अस दैट अच्छा ऐसे करो. वो खुद काम करते थे अपने स्टूडियोज में, और हम लोग वहाँ पर जाके उनको देख के, उनके काम को देख के सीखते थे. तो मुझे कभी ये नहीं है कि जैसे धीराज चौधरी थे, Right. जो प्रोफेसर मेरे थे, He तो was my teacher also. यस, एंड धीराज सर को जैसे बिल्कुल, शोमेन, बिल्कुल.
उनको काम करते हुए दैट मच ऑफ एनर्जी, द एनर्जी दैट ही हैड, वी आर लकी बेसिकली, वी आर लकी, एंड द फ्लो ऑफ लाइंस, द फ्लो ऑफ कलर्स, तो कैसे कलर को लगाते थे फिर कलर को छुपाते थे, दैट्स आल्सो लर्निंग बेसिकली, दैट इज लर्निंग। तो हम लोग एक स्टेज पे जब जाते थे उनके स्टूडियो में, जो उनका क्लास ऑफिस था, स्टूडियो था, तो कहीं पर हम देखते थे कि लाइंस लगाए हुए हैं, कहीं पर हम देखते थे कि कलर किया है, फिर दूसरे ही क्षण जब हम लोग next time when we used to go, we used to see those colors have somehow gone and something else has taken shape in that. So it was so beautiful. जय जरोटिया सर थे हमारे जो प्रिंट मेकिंग में, ब्यूटीफुल कंट्रोल ऑफ कलर, ब्यूटीफुल कंट्रोल ऑफ लाइंस, जगदीश देव सर थे, और मैंने तो एचिंग जो है अनुपम सूद मैम से सीखा है, ऑल लीजेंड्स। तो अनुपम सूद मैम के साथ काम करना ही एक सौभाग्य था। हम लोग गर्मियों की छुट्टियों में हम लोग स्पेशली जाते थे कि मैम के प्लेट्स अगर मैम हमें करने थे, वही बहुत वी कैन बी अ पार्ट ऑफ दैट प्रोसेस, एंड वी यूज्ड टू फील सो ऑनर्ड कि मैम ने हमें चूज किया कि शंपा आके थोड़ा सा मुझे हेल्प कर दो प्लेट के लिए, तो वही हमारे लिए सीख था, वही हमारा किताब था, दैट इज हाउ वी लर्न एज स्टूडेंट्स। So we've seen our professors work, and that's how we have learned that process. We have learned that, and you evolved basically. We have evolved. So देखिए कॉलेज में कुछ नहीं सीखना होता है, तो कॉलेज में तो हमें ABCD सिखाते हैं, मगर ये जो प्रोफेसर्स, इनके काम और उनके एग्जीबिशंस होते थे, ऐसा नहीं कि वो लोग कॉलेज में ही काम कर रहे हैं, वो बाहर भी एग्जिबिट कर रहे हैं। तो जब हम उनके एग्जीबिशंस में जाते थे कि कैसे करके डिस्प्ले करना है, कैसे करके फ्रेमिंग करना है, अपने वर्क को कैसे करके आप प्रेजेंट करोगे in front of the people, and how you're going to be, खाली काम करना ही नहीं, उस काम को प्रेजेंटेशन क्या होना चाहिए, वो भी हम सीखते थे उनसे। So it used to be a beautiful continuous learning process. Yes, exactly. Now I want to know about the story behind your exhibition. Prabha. Yeah. Look, the story behind this exhibition is not started with Prabha. Okay. It has started with the journey that I undertook. I travel the length and breadth of India, and I travel by road. and I go to the जो villages है, जो rural India है, क्योंकि भारत का जो main जो the life of India stays in its villages. Absolutely. तो मैं I go into the rural India, tribals जो है हमारे, जो tribal है, folk artists, weaver colonies, मतलब urban जगह को छोड़ के जो रूरल सेक्टर्स हैं हमारे, मैं वहाँ जाती हूँ, उनके साथ रहती हूँ, उनके साथ बातें करती हूँ, कम्युनिकेशन करती हूँ, उनके विचारों को जानती हूँ, उनसे सीखती हूँ। And I have been to the weavers colony. I have been to Leh for about 8 times. I've been on road to Leh. I have been to the Rajasthan, the whole of Rajasthan. बंगाल मैंने दिल्ली से ऑन रोड कई बार किया है, और बंगाल में जैसे पटचित्रा है, या द ट्राइब्स आर देयर, उड़ीसा में जो ट्राइब्स है, फिर साउथ, डाउन साउथ जो ट्राइबल रीजन्स है, जो उनके विलेजेस है, जहाँ पर इतना उनकी जो शैली है, जो फोक आर्ट है या स्कल्पचर्स है, जो उनके मॉन्यूमेंट्स है, या उनकी जो चित्र जो है, जो टेम्पल आर्किटेक्चर है, तो ये सारी चीज़ें मुझे प्रभावित करती है, ये सारी चीज़ें मेरी पेंटिंग्स में आती है। तो मैं 2004 में आई स्टार्टेड ट्रैवलिंग, नहीं 2002 में 2002 में, और पहली बार जब मैं लद्दाख गई, तो लद्दाख में जो द नेचर वाज समथिंग दैट हिट मी, because whenever you travel to a place like Ladakh, so the landscape is what gets you. It's more dominating. It's very dominating, very pure. And मुझे ये लगा कि ये जो पंच तत्व है, the 5 elements of nature, ये तो this is throbbing with that 5 elements. I can see those elements out here. और फिर मैं वापस आई, और फिर मैंने एक सोलो किया तत्व के ऊपर, on the 5 elements of nature. दोबारा मैं जब लद्दाख गई, तो मुझे तब क्या होता है, पहली बार आप जब कहीं पर जाते हो, तो आप ऊपर की जो लेयर है वो देखते हो, उसके बाद मैं थोड़ा नीचे की लेयर में, गहराई में, तो मुझे वो लगा कि ये वहाँ पर ये नेचर तो डोमिनेंट है, मगर यहाँ पर बहुत सारा वॉइड है, शून्यता जो है वो भी है, मगर ये शून्यता एम्प्टीनेस नहीं है, खालीपन नहीं है, दिस इज थ्राइविंग विद एनर्जी, this is throbbing with energy, and it is like as if elements are coming out of it
एंड गोइंग इनटू इट अगेन, कमिंग आउट ऑफ इट। Right. तो ये जो एनर्जी जोन्स है, ये बैरन लैंडस्केप में वो मुझे दिखना शुरू हुआ। और फिर मैंने विजुअल आर्ट में एक और दूसरा सोलो किया शून्यता के ऊपर। Okay. शून्य, Which year? दिस वाज, मुझे देखना पड़ेगा, बट 2005 मैंने That was तत्व शून्यता। किया, तत्व किया, और 2 साल बाद मैंने शून्य किया। शून्य, ओके। दोबारा मैं लद्दाख गई, उसके बीच में कई सारे ट्रिप। अब मैं जो मोनेस्ट्रीज है उसमें घुस गई। Okay. तो जब मोनेस्ट्रीज में आप घुसते हो तो आप जो एको है वो सुनते हो। एंड आई सॉ दैट, आई यूज्ड टू स्टे, मैं वहाँ पर बैठी रहती थी, उनकी जो चांट्स है वो सुनती थी, उनकी जो म्यूरल्स है उससे प्रभावित होती थी, टेक्सचर से, द कलर रेड, द गोल्ड, यूसेज ऑफ गोल्ड, ऑल दिस फैसिनेटेड मी। और मैं कई महीने, मतलब जैसे 20-25 दिन मैं रहती थी वहाँ पर, गाँव में मोनेस्ट्रीज में ट्रैवल करती थी, उनसे बातें करती थी, क्योंकि ये लोग ना लैंग्वेज प्रॉब्लम है, तो पहली बार जब आप जाते हो वो खुलते नहीं है, वो दे डोंट वांट टू टॉक टू यू बिकॉज यू आर एन एलियन, यू आर कमिंग फ्रॉम सम अदर प्लेस एंड दे डोंट वांट टू बी फ्रेंड्स विद यू। सो यू हैव टू स्पेंड टाइम विद देम, यू हैव टू बी पेशेंट विद देम। और थोड़े दिनों बाद या थोड़े समय बाद वो लोग फिर खुलना शुरू होते हैं, और फिर वो अपना वो जो तंकाज है 800 साल पुराना, 1000 साल पुराने वो निकालते हैं, वो निकालते हैं, वो फिर अपने स्कल्पचर्स दिखाते हैं जो उनके बेसमेंट्स में है। ओके। द गोल्ड स्कल्पचर्स, यू सी द अमिताभ बुद्धा, यू सी सो मेनी थिंग, अवलोकितेश्वरा इन डिफरेंट फॉर्म्स, यू नो, ब्यूटीफुल स्कल्पचर्स। दोज आर ट्रेजर्स बेसिकली। दोज आर ट्रेजर्स। और मैं वो देखना शुरू किया मैंने, एंड आई मेड फ्रेंड्स विद देम। टाइम लगता है क्योंकि कई विलेजेस थे जहाँ पर शायद उन्होंने 3 महीने से किसी को नहीं देखा है, और हम लोग वहाँ पर जाके अचानक जाके हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो फ्रेंडली होंगे हमारे साथ। तो हमें टाइम बिताना पड़ता था उनके साथ, एंड जब वो फ्रेंड्स हो जाते हैं तो ये खजाना हमें दिखाते थे। एंड दोज इन्फ्लुएंस मी, यू नो, देयर द क्लाउड्स, the spirals which were there in the tankas, the murals which had this rich texture of red and gold, and also ये लोग गोम्फा मिट्टी से, आप मेरे अगर चित्र देखेंगे, there is a texture which runs all through the canvas. Absolutely, I've seen so that. that comes from my Ladakh trips. Okay. because वो लोग एक गोम्फा मिट्टी से अपने जो घर है, एक क्रूडनेस है, बट इट हैज अ वेरी अर्दी फील टू इट। Okay. तो वो टेक्सचर मेरे समहाउ मेरे कैनवसेस में अभी भी है, वो रह गया। Okay. सो आई फाउंड दैट देयर इज अ कॉमन मैट्रिक्स, लाइक रिलीजन का जो बैरियर है वो it went away, and there was a common matrix. I found the symbols over there, and these symbols were powerful. They had the power of silence in them, right? You know, and just the fish is there, the lotus is there, shankh hai, you know, you have the spiral formations, you have the clouds. So इनका एक common matrix मेरे को मिला, and I started studying them. Okay. I studied Buddhist iconography, and जब मैं वापस गई तो मुझे ये echoes जो सुनाई दे रहे थे, तो मैंने एक शो किया प्रतिध्वनि, the echo. Okay. That after the first layer of tattva, after shunyata, what do you hear? You hear the echo. So then I did Pratidhwani. This was again in the Sridharani Art Gallery, and Sharmila Tagore ji आई थी to inaugurate the show. Okay. And it was a big show which happened. उसके बाद दोबारा मैं गई. So again and again I kept on going, and every time I used to find something new. Okay. ये मेरा ये जर्नी जो है, ये फिर मेरा थोड़े दिनों बाद it shifted to the southern region, to the eastern regions of India. Again मैं गाँव में जाती थी. I used to be with the farmers, I used to be with the weavers, with the Patachitra painters, with the basket weavers, you know, डोकरा के जो है sculptures जो बनाते हैं, anyone I could talk to and be with them. Okay. And slowly and slowly, क्योंकि साउथ और ईस्ट में देवी का जो वो है पूजा, हम लोग शक्ति को मानते हैं, देवी. So then I started looking at these images of Devi, and the form of Devi started coming into my mind. That we take Saraswati, Lakshmi, Kali. So how can I depict them in my own way? Right. So and an artist is very much influenced by his or her environment. Absolutely. तो I remember मैं काली के रूप को दर्शाने वाली थी, and I read an article in one of the newspapers where some few girls in Bihar, they had refused to get married
because dowry was demanded. And it was so shocking for me because Bihar is a state where, education and girl child education is not so prevalent. Right. And over there, these girls who are from the village, and they decided that they're going to take such a drastic step against their family. So it was kind of a revolution. Absolutely. For me, these girls were Kali. They were the Okay. form of the revolt. They were the form of the silent revolt which they did. And I painted them as Okay. Kali. Then Saraswati and Ganga. Every form of Devi which I could find, and I interpreted it in my own way. Right. I read about them. I tried to understand in my own way that how I can represent Devi, not as a goddess, but as something which is in between a goddess and a human, something which is genderless, which doesn't have a male or a female, because I believe the masculine and the feminine energy is prevalent in all of us, be it a man or a woman. How we make use of it, how much we make use of it. And today the world, I think so, the feminine energy is very much needed, because we need that compassion, we need that power of nourish, something to nourish. We need that benevolence Right. in our world. Absolutely. It's become too hard and concrete. So we need that softness, the feminine softness. Right. So Devi was there, and this again in Sridharani Gallery I did it, and it was a wonderful show. I could depict Devi in different forms. So that was the journey. Yeah. So you see, what I want to say is that my journey, my creation is not stemming from sitting in the studio and working. Absolutely. I have this, sequence of work where I have to travel in my country. I have to interact with people. I have to study. I You have to absorb read. things. You I have to absorb. absorb. Absolutely. And I have to do my research. And I have to understand. And then I sit in the studio. That's when I start making the work. So what happens? All this, homework of traveling, of research and everything, then takes a backstage. Right. And my aesthetic abilities, my abilities as an artist, that comes in the forefront. Then you interpret things in your own Yes, way. and that gives it a direction. Absolutely. The study, the research, the traveling, that gives a direction to my aesthetic abilities, to my creative abilities, and my abilities as an artist. And then the depiction on the canvas starts. So, So this journey is very crucial to me. বাউখান্ডি রেকো ব্রাশটা হ্যাঁ করো করো করো
You have shown दशावतार in your Yes, painting. yes. आपने इस पे काम किया हुआ है, तो इसके बारे में कुछ बताइए. ठीक है. दशावतार का जो सीरीज है दैट इज वेरी न्यू टू मी. Okay. तो ये वाले जो प्रवाह जब मैं कर रही थी, प्रवाह क्या है? इट्स अ फ्लो. इट्स अ फ्लो ऑफ एनर्जी, इट्स अ फ्लो ऑफ लाइफ, इट्स अ फ्लो ऑफ एवोल्यूशन. तो मुझे लगा कि मैं उसमें दशावतार दिखाना मेरे लिए बहुत जरूरी है, बिकॉज व्हेन यू आर सीइंग दशावतार, इट इज ओनली नॉट द इनकारनेशंस ऑफ विष्णु. Okay. It is only not the something related to the Darwinian theory of evolution, but it is a beautiful, coming together of nature, man, and the animal. So beautifully in mythology, it is coming together. Okay. So when you see the Darwinian theory, life emerges from water. So in Dashavatar also we have the Matsya, the life from water is coming, and then we have the Kurma, the amphibian, where water and the land. The same theory is applicable here. Then we have the Varaha. So what you see is such a beautiful combination of man, nature, and the animal form all coming together. So even in our mythologies, this was important. Nature was important, man was important, the animal forms were important, because they were a part of the same. We are a part and parcel of the same universe, like we say. Absolutely. तो ये दशावतार में वही चीज दर्शाता है. Of course, it has a story, it has a meaning behind it. But if you see, it is a beautiful amalgamation of three of the things, everything coming in symphony with each other. We have the Varaha, who's holding the Prithvi on his, you can say horns. Then we have the Narsimha, which is the half man and half animal, where man is again evolving, but it's half man and half animal. Then the Vamana, the dwarf man. The evolution of man is now taking place. After the Vamana, we have Parshuram. Now Parshuram is a very volatile person. He's trying to balance his volatile nature, and he's trying to find a balance for himself. He's not emotionally balanced. So I have shown him with a lotus in his hand, that he's trying. He's in the pursuit of creating a balance for himself. But he also has a weapon in his hand. Then we have Ram. Now Ram is Maryada Purushottam Ram. But for him also, when his wife told him to go after the deer, the golden deer, he went after it. And then we know the story that Ravana came and Sita was abducted, and then the whole Ramayana followed. So we are always running after the aspirations. We are always aspiring for something. We are always running after something, the material world. And that is the golden deer for us. So all of us are doing it. But whenever we are going near it, it is going away from us. So Ram, in fact, she was the perfect man, but he was also chasing the golden deer. Then we have Balaram. Balaram is again elder brother of Krishna. He has not yet gained perfection, because he is attached to the, like Balaram, we know that Sheshnag. But he is attached to the soil. He has a plow, but he is still trying to find the perfection in him, the balance in him, which we all, we always strive for. And then we have Krishna, the perfectly balanced person.
You know, he's the epitome of everything. And then when the balance becomes disbalance, because we have this shloka that whenever there is increase in evil, I will come, I will be reincarnated. And we have the Kalki coming in, and you know, the world is destroyed and again life continues. So all this, the evolution is there in our Puranas. It's been there for ages together. But we have also studied it in the Darwinian theory of evolution. So I thought I must show the Dashavatar in this, because it sums up my whole journey, you know, of how this beautiful amalgamation of man, nature, and you know, the beautiful you know, the harmony and the relationship between man, nature, and the animal forms. Okay. I will ask about your experience during the COVID time. Yeah. The days were dark, Yes. full of sorrow, Yes. despair, and हर किसी को किसी ना किसी को कोविड हुआ ही था, हर किसी के घर पे. Exactly. And chasing after oxygen, chasing after medicines, taking care of our loved ones. Yes. So उस दौरान आप आर्ट के साथ कितने अटैच थे या कितने डिटैच थे? क्या था उस वक्त आपके जिंदगी में? Look, so when COVID was disturbing, Absolutely. and the first phase was not. First phase we were much relaxed and we were at our homes, but the second phase was bad. Absolutely. And we have lost. हम लोग बहुत अपने लोगों को खोया है, अपने प्रियजनों को खोया है, and we have seen, you know, death at a very close quarters. बट कोविड ने हमें, मुझे एक चीज़ सिखाया कि जब हम लोग वो दायरे में बंधे हुए थे अपने घरों में और हम लोग बाहर नहीं जा पा रहे थे, हमें ये लगा कि हाउ इनसिग्निफिकेंट वी आर. हमारी क्या सच में कोई ज़रूरत है ना? क्योंकि हम लोग तो घरों में थे, बट नेचर वॉज ब्लूमिंग आउटसाइड. यू हैड न्यूज़ वेयर, जहाँ पर आप देख रहे थे बॉम्बे में फ्लेमिंगोज दिख रहे हैं. यू हैड न्यूज़ जहाँ चंडीगढ़ से आपको पहाड़ दिख रहे हैं. Exactly. अभी एग्जीबिशन में कोई आया था तो उन्होंने बोला कि मैं अरावली हिल्स, पंचशील के घर के छत से मैं अरावली हिल्स देख पा रहा था. Okay. एक और आर्टिस्ट आए थे, बड़े अच्छे किस्से हैं. ही सेड मैंने एक स्कूटर वाले को बुक किया और मैं पूरी दिल्ली शहर घूमा. मैंने उनको बोला मैं थोड़ा एक्स्ट्रा दूंगा भैया, मुझे घुमा. एंड ही सेइंग दैट मैं शोम्पा जब घूम रहा था ड्यूरिंग द कोविड टाइम, सड़कें खाली थी और उसमें कौन था? जानवर थे. जो कबूतर है डिफेंस कॉलोनी के फ्लाईओवर के ऊपर, वो लोग घूम रहे थे आराम से. देयर वर ऑल काइंड्स ऑफ एनिमल ऑन द रोड, बट वी वर नॉट देयर. ठीक है, हम लोग घरों में थे. सो कोविड टॉट अस दैट हाउ इनसिग्निफिकेंट वी आर. हम लोग क्या कर रहे हैं अपने वातावरण के साथ? हम लोग कितना उसको, मतलब हम लोग इग्नोर करते हैं और उसको नष्ट कर रहे हैं. और यही फील मेरे को हुआ था जब मैं सबसे पहले लद्दाख गई थी, क्योंकि वहाँ पर जो एनवायरनमेंट है वो इतना प्योर है कि वो एनवायरनमेंट आपको प्रभावित करता है और आपको सच में लगता है कि ये पूरे कायनात में आप कुछ भी नहीं हो. आपका जो अस्तित्व है वो कुछ भी नहीं है. इट इज ऑफ नो सिग्निफिकेंस. एंड आज अगर आप नहीं होते हो, you know, तो कुछ फायदा नहीं होगा. मैं एक औरबिंदो आश्रम की पढ़ी हुई हूँ और हमारा एक पोएम था कि हाउ इनसिग्निफिकेंट यू आर. So the poem starts with that sometimes when you're feeling important, sometimes when your ego is in bloom, sometimes when you take it for granted that you are the best qualified in the room, sometimes when you feel that your going will leave an unfillable hole, just follow this simple example and see how it humbles your soul. Take a bucket, fill it with water, put your hand into it up to your wrist, pull it out. And pull it out, and the measure of what is remaining is how much you will be missed. तो एक्चुअली हम लोग जब हाथ निकाल रहे हैं तो कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है. तो वही हुआ कोविड में. एंड व्हाट हैपेंड वाज, मैं पेंट करती थी क्योंकि मेरा स्टूडियो मेरे घर के नीचे ही स्टूडियो है. एंड दैट वाज द ओनली डिस्ट्रैक्शन आई हैड, दैट वाज द ओनली मेडिटेशन दैट आई हैड. बिकॉज ये डिस्टर्बिंग है, हम सबके लिए डिस्टर्बिंग था. और मेरे को लगा कि ये जो मेरा जो पेंटिंग का माहौल है यही मुझे शांति दे सकता है. मुझे और किसी भी तरह से शांति नहीं मिल रहा था. माइंड डिस्टर्ब था. एंड दैट इज व्हेन दिस हैपेंड. If you see, the animal forms became larger than life.
The animal forms became the heroes of my canvas. अब तक मैं मेल, फीमेल, पुरुष, प्रकृति ये सबको मैं दर्शाती आई थी. एनिमल्स छोटे होते थे, मगर कोविड के बाद या कोविड के दौरान आप देखेंगे मेरा मयूरा, द पीकॉक, मृगा, द डियर, हंसा, everything became bigger than life. You know, as a bit that it was telling us, प्रकृति हमें समझा रहा था कि तुम कुछ भी नहीं हो, मैं ही मैं हूँ, and there is no one else. Okay. So that is what COVID taught me. Of course, बहुत दुखद टाइम था, हमने बहुत जनों को खोया, but it taught me as an artist कि be humble, and put your foot on the ground. Absolutely. And realize who you are and respect nature and be in sync with nature. क्योंकि जब मैं गाँव में ट्रैवल करती हूँ या मैं जो ट्राइबल रीजन्स में ट्रैवल करती हूँ, तो ये लोग कितने अच्छे प्रकृति के साथ रहते हैं. मैंने पुरुष प्रकृति में कर रही थी और मैं बंगाल में राभा ट्राइब के वहाँ पर थी. तो जब प्रकृति के लिए मैंने ये जो दर्शाया है प्रकृति का जो इमेज, वो वहाँ से आया. मैं वहाँ पर एक ट्राइबल आदमी से बात कर रही थी और उसने मुझे बोला, मैं उनको कंप्लेन कर रही थी कि आप लोग तो जंगल काटते हो, पेड़ पौधे काट रहे हो, हाँ, फिर आप बोलते हो हम जंगल से ही सब कुछ लेते हैं, तो फिर आप क्या दे रहे हो. तो वो जो दैट मैन वाज सिटिंग देयर एंड ही टोल्ड मी, दीदी हम तो जंगल से सब कुछ लेते हैं, पेड़ काटते हैं, फूल लेते हैं, फल लेते हैं, रूट्स लेते हैं, मगर ही स्टॉप्ड फॉर अ व्हाइल एंड ही सेड, वो माँ है ना, वो तो देगी. एंड दैट वर्ड, दैट शी इज द मदर, उनके लिए जंगल नहीं है, वो माँ है, वो तो देगी हमें, और हम बच्चे हैं, हम लेंगे, मगर हम लोग भी बड़े समझदारी से लेते हैं और उतना ही लेते हैं जितना जरूरत है. सो सच अ सिंपल word from such a man who is not literate, who is a tribal man, how evolved he is, how enriched he is, how much he has knowledge जो मेरे में नहीं था. And that's why I showed Prakriti to be benevolent. If you see the image, it is like a mother, opening her hands and giving everything, nourishing. And something like even the tigers are safe in that environment. The trees are safe in the environment. Right. Everyone is safe. Everyone is nourished. There is a place for everyone. Exactly. So that's why COVID was bad, but I really hope, but it has, taught us a lesson. And I hope that lesson remains with us for years to come. हम लोग और क्लोज आ गए एनवायरनमेंट के उस दौरान. हाँ जी, और मैं यही आशा करती हूँ कि हम उसको रिटेन करें, उसको समझें और उसको वैसे ही बरकरार रखें. बिल्कुल. I'd like to know about your sculptures also. I can see there are 2 sculptures. Yes. So please tell us about the sculptures also. कुछ बताइए. Shuman, the sculptures happened. I'm not a sculptor. I'm a painter, right? So when I was making Purush and Prakriti, Right. I thought I should have Nandi, and this Nandi is an influence from my travels to south. Okay. So you see this form of Nandi in their clay Nandis. You see them in the temples, architecture and all. Right. So what I did was I took this form, simplified it, and it's a fiber casting, right? But I wanted it a metal finish. Why I wanted a metal finish? Because I wanted, since it's Prava, I wanted that feel that this also will not exist. ये भी नष्ट हो जाएगा, ये भी नहीं रहेगा. तो जो आया है, there's a cycle of life is continuing. Whatever is here now, everything is in a stage of flux. Everything is moving. So whatever you see now here, they will move. They will Right. not exist. And you can see the banana leaves which I have made, the Absolutely. plantation. So banana is such a plant that every part of banana is edible, usable. Usable, Nothing absolutely. goes waste. Right. So what better to understand environment and nature and sustainability of nature, than the banana. I have made it here. There is another sculpture, Shomen, which I would like you to see. Right. I was doing the Prakriti painting, and I somehow had this urge of taking out Prakriti in a 3D form. Okay. So here you have Prakriti in a 3D form. It's a female form. It's a female form. And it's a very, very bold form. There's a lot of power and energy. If you see the features, they're very, very graphically designed. Right. Sharp edges. Yes, sharp edges. And she's got a lot of power. She stands alone, but she is powerful. She's Shakti. Right. And I have given these hibiscus flowers over here. Right. Maybe because I'm Bengali, and we always There have your cultural Devi- part is coming. Yes, and the Devi Puja is there. So then
we worship Devi with the hibiscus Right, flowers, and I've also Worship traveled Kali with Kali, right. and I have also traveled into the tribal, the Santals and all. Mm-hmm. And whenever you see the Santals, you see these features, you know, very strong features of Right. the women. They have these curly hair, which is there, and you will always find that there is if they're going from the fields, There's a hibiscus flower. there's a flower here. I made it a hibiscus flower here. Right. So, you know, that life is so beautiful, and they will go with their song and dance. So that I wanted to depict in my sculptures. Another thing, Shomin, which I want to say, that as an artist, you don't have a curriculum. Means Right. I might sound very preaching, but you don't have a curriculum. So all the more for us to, sort of read everything, understand everything, and our country is so beautiful. There's so much to know, so Abundance much to of learn. so many Yes. things. And books, good books. So I would request everyone ki travel karo. अपना देश देखो, see your environment, see in and around you. You can get inspiration from anywhere. And reading helps, because then the knowledge is not superficial. The knowledge is in depth, Right. and that reflects in your work. And being an artist is not, it's not a quick journey. It takes years. It takes years of dedication, discipline. That is very important. Discipline, dedication, and continuous work. काम करते रहो, काम इवॉल्व होगा, और ऐसा ऐसे यू विल सी कि आपका काम कहीं आके खड़ा हो रहा है जहाँ पर आप को रिलेट कर रहे हो. It because every exhibition, every show you do is a stepping stone in your journey. So you have to take that grind, you have to take that toil to become an artist. Or as an artist, you should be like a sponge. You should absorb everything. जिस दिन आपने सोच लिया कि मुझे तो सब पता है, मैं सब जानता हूँ, you become hardened as a stone. And I think so that's the end of being an artist. Absolutely. So हर एक चीज़ को, हर एक एक्सपीरियंस को, हर एक एनवायरनमेंट को आपको अपने में समाना है, और फिर अपना एक निष्कर्ष निकाल के उसको फिर अपने कैनवस में लाना है. Absolutely. So thank you so much. Thanks for your time. Yeah. It was a real pleasure talking Thank to you, Shoman, and so nice of you to come and cover the show. Thank you. My pleasure. Thanks for watching this video. Please support Artkeeper, subscribe and share with your friends and family. I need your support. Thank you so much.